za monsieur le PTC bandy manataneta tsy mety ve zany tegna tsy mety Tuerage record Jean de Bit. Ramitsiry tsahogna zegny mety alazo olombelogno tsy kara zegny ka tsy olo kamo natako fadindrazagna ny agnano sefo fotony za mbola misy raha itavandragna olo tamin'ny za setry nangataka nefa zegny tsy nasôfy anao nefa za tsy nitoko tamin'igny fomba niketriky gogno latsatokana tsisy piaro fisiako adignanao fantadaza amizegny manao fôzy vo mitsapy pianao tsy hainao falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty molavitra ihany bande nitady vaholagna vao tsy nipetraka zagnahary tsy mitany vaka ho anao igny nagniraka zao ny za io tsy vita fa mirisiky na maro raha tsy lefitry tamin'ny za setry nangataka nefa zegny tsy nasôfy anao nefa za tsy nitoko tamin'igny fomba niketriky gogno latsatokana tsisy piaro fisiako adignanao fantadaza amizegny manao fôzy vo mitsapy pianao tsy hainao falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty molavitra ihany bande tsy agnatiny atao eta fafo agnisany mbô miazaka ekivina tareraka raha nagnino raha nivamatsya efa lera mody ary de merde anao fomba niketriky gogno latsatokana tsisy fisiako adignanao fantadaza amizegny manao fôzy vo mitsapy pianao tsy hainao falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty molavitra ihany bande falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty falavitsy io foaty molavitra ihany bande Tuerage record comment t'es Ima, frère. Miala anao blocage nao zay mosary. Tananao moa miala zandry miditra anao malaky. Mosary antsika zandry.